Hornbill Cable Network entute zosia'n a vek un chibai. Tuni a Weekend Horn a i feature ding uh hileh i gam sunga dinga min a zak zenzen lou Community Development Society chih ahi a. Hiaite initiative hileh i gam sunga eimah own product a bangchibanga ke a ding ding hi ua chih ahi a. Amau initiative, amau panlakna hileh sil tampi hi a, tuni'n i houlimpih ding ahileh a president pau Lianzamung Tonsing, Mumung Tonsing. Sir Mung, tuni a hiai show non tel theih ziak in a thu kipahthu kon gen ahi. Kei leh kipak e. Community Development Society ahi top mai a, min leh thupi mahmah mai a, ei lam ten kha development i chih chiang DC office a certificate lak ding, government plan teng ngen kia kha community development dan i ngaihtuah. Hiai banga na muhkhiat dan, na pat dan banga na hih uh, non gen thei diam na initiative uh, na panlakna uh? Community Development Society kha i government a bang hiam, government fund omsa delh a i nasep sawm ahi pah kia tuailaite, they have to explore themselves. Huai kha, how can they explore themselves maw? Huai zoh chiang, huai a ki explore zoh chiang a, amaute kha i a strength tuh thei a, huaite guidance piak chih bang ahi a. Huailou in a i gam a farmers a om a, livelihood, kou ka khoih uh a tangpi in a livelihood ahi a maw. Huai ban ah i community based institution, huaite khong a tangpi in ka khoih deuh a. I huaite toh kisai a, fund nei hiam ahihkeileh activity khong nei theite kha i amau kiang a proposal hiam bang hiam panpihna ngen, huai a i youth te bang ahihkeileh village level a bang maw i thil ka sai zel uh ahi zaw in a. Ahihleh hiai Community Development Society kha bang hon chi muhkhiat, nang na education qualification bang e, bang, what makes you interest in this? Hiai bang ziak a pan e? Mipi toh kisuka i chia i social service, social work i chih bang maw, ei lam in i gen thei ahihkeileh college khong a i mi toh kithuah khawm ahihkeileh i khotang nasep activities ahi kha ken i kei mimal a nuam ka sak khat ahi a. Huaite ziak mai in a i school kai lai bang hi in a i high school kai lai leh higher secondary khong mahleh maw, i NSS, National Service Scheme chih bang a i heutu in a, i heutu chih chu group leader makai in a ka na pang a, Rayburn College a kai lai bang in a i state a Rayburn College aiawh bang in a maw i program a i kal khat hun zang in a ka na kuan kha. Hichi dan deuh khong toh huai ban ah i village level ahihkeileh community lak a mi guidance piak leh mi toh kithuah khawm hi nuam ka sak ziak a, hichi dan deuh ana pan ka hi a. Siamna lam a chu mi sang in a tungtuan zawkna ka nei kei a, i graduate mah chu ka hi lel in a maw, specific a i technical base background nei ka hi tuan kei, general graduate mah ka hi. I gam sung a i et chiang in a Lamka khopi sung a i pai leh NGO poster maw, signboard kitak tam mahmah mai a. NGO tampi nasep dan i et a leh, they are very strong in paperwork maw. A thu a kha nal a nal, funding kha hoih a hoih. Hilele photo lak tan a kha bei zel mai hi a. Nou na initiative te uh bang bang a result mi muh theih di hia, i om ta chih solid concrete result gen theih di om hia? Huai kha, ei lam ten NGO i chih kha hun paisa leh hi, tutan in leh mun khenkhat a hi om diam a ka thei kei a. I a tangpi in a i mu se deuh ua maw. Bang ziak a i chih leh a diak in a, kum 10 vel paisa khong mah a thil pai dan i hoihlou lou bang ana om kha om thei, huaite ziak ahi a. Tuna sorkar hong kikhek in a, vaihawm dan hong kikhek in a, BJP sorkar chihna hi pah lou a maw. I khovel hong khantou dungzui in a, i nidang lai a NGO himhim i muhdan toh tulai kha muhdan kibang thei nawnlou di, a ziak bang ziak. Hih teitei ngai, sep teitei ngai maw, thil himhim photo proof ngai, ahihkeileh GPS, ahihkeileh live capture ngai maw. Chih chiang a, at least we have to do something chih pen kha tulai a NGO paidan CDS sese lou leh a hong hi diam maw. Document khenkhat a hoih om mai inteh, huaite zaw ka gen kei dia, zaw in a, ka thei sau khol kei a. Kou hi, dena ka gen bang in a, technical background hoihtak nei ka hihlouh ziak mah un a documentation hi ka weakness mahmah uh khat ahi a, huai ban ah publicity kha ka ngai poimoh khol kei ua zaw in a, a ziak chu en tup nei hang a maw. Huai i tup pen i achieve nak leh we are very happy maw. Huai dan ahi a, huaiziak in a, website chih bang leh neih kha ngai leh sa khol lou hi lele. Tua i tampite'n a nei himhim ve ua, na kipatna uh leh sawt thou ta hi ven, hon chih ziak a tu bang a develop pan chih khong ai chia om maw. Huai dan ahi a. Tuna singtang lam, a diak in a kou focus area kha singtang lam ahi deuh a. Lamka bang a leh tuailaite toh chu i guidance piak theihtheih pia kithuah lou tel maw, hi lele tangpi in a livelihood ahih ziak in a singtang lam ah i hah deuh in a na ka sem uh ahi. Ok. Hiai nou Community Development Society kichi mai a maw. Community development ding a nou bangbang a pan la hiai a i WhatsApp a ka na mu maw. District Legal Service kithuahpihna toh CDS office, legal aid khong leh pe zel maw nou? Tutan in mi bangzah na kithuahpih ta ua? Huai kha neuchik, thei hun lemchang a line kon gen zek dia. CDS i chih kha society, registered society ahi a maw. NGO khat ahi a. Huai in a kha legal aid clinic a kinei a, huai bangchidan in a i chih leh National Legal Services Authority kichi om a. Huaite'n a scheme khat legal aid clinic ahi a maw. Huai kha national level apat, state a Manipur State Legal Services Authority hong om maw. Huai apan kha district a DLSA kichi, District Legal Services Authority hong om in chin. Hiai chiang pai deuhdeuh in tua kha District Legal Services Authority te'n ka ngetna uh maw, CDS office a leh legal aid clinic khat hong ni maw, chia ka ngetna uh kha hon pomsak un, legal aid clinic kha i district a te'n kha phai an khaksak uh. Manipur state level a, Manipur a te'n a i hon pom chiang ua, hon accept chiang ua kha hiai legal aid clinic khat maw, 2018 hin ka thei, 2018 February hiam in a ka hong pan ua maw. Huai a kha i khenkhat in a nou advocate nei maw chih bang, ahihkeileh nou legal background nei maw chih bang, a hon dong kha sek ua, hiai kha i legal background a ngai kei a, technical knowledge i chih advocate khong te leh zat a ngai tuan kei dia. Chia legal aid panpihna pia i hi chu. Min bang hiam a hih theilou, ahihkeileh houchik in gen leh Aadhaar correction bawl di dan a theilou. Huaite khong leh guidance ana pia chih bang maw. Ahihkeileh case a tuam, case a tam thei a, case a tam ka chih chiang chu anything. A tup pen chu court case, police te kiang a case a tun ma a, party teng sap khawm a, discuss khawm a maw. I gen khawm a, settlement nei din, a ki settle chiang a kha agreement sign di, both the party witnesses by CDS legal aid clinic maw. Huai dan deuh kha a tup ahi a maw. Ei lam a, ta teng a, hi legal aid pen maw. A beneficiaries ahihleh terms and condition om ei, ahihleh any individual in mi khat poupou in kuapeuh leh hon approach thei uh hia, they can seek a help amount. Na kithuahpihna hong ngen thei uh hia. Ahihkeileh hichi lam case deuh te chih khong om hia, specific? Specific khat leh om kei a maw. Anyone, individual hi in a, organization hileh maw, hong dong thei ua. Chini, hilele, kou a dia huai knowledge kou kia bukim lou ei chu. Ka guidance piak thei uh om leh pe di. Ka piak theih kei uleh court case toh kisai lua bang hong hileh, i bang khat, tua District Legal Services te kia forward suk chih bang maw. Ahi a, ai ka hih theih kei uleh huaite'n sai thei di uh ahi chia maw, i forward bang a hilh sawn. In huai kha i kou activity khat hong hi mai maw. I huai dan ahi a, hiai i gen lailai in a mipi theih dia i ka gen ut luat khat a om ziakin a hiai hun lemchang kon la dia. Zan lam bangin a, tua i theih gige PM Kisan i chih bang maw. Case khat hong pai a. Bangchidan a i chih leh, i Aadhaar card ta kha PM Kisan a beneficiary list a ana om. Aman apply lou. Apply lam leh theilou. Chi chiang a kha, i khatvei a pan a, i hiai thu kha hong lodge kha in chin hia, ei legal aid clinic a maw. I chih leh kou leh huai kha case kha ka take up ua. SDO kiang a kha enquiry bawl in, huai a, SDO kiang a enquiry ka bawl chiang ua kha, i tua website a i et chiang chu a full account number hilou, last four digit khong ki en thei chu maw le. Tua SDO kiang a kha case kon forward, kon take up chiang ua kha a full account number hon theikhia kei ve ua. A full account number kon theikhiak chiang ua, a full account number pen bank te kia kha kon et nawn chiang ua kha, i koi a kihong a, bang document zang a kihong a maw, kua hon a chih khong kha i chia a detail tua kitheikhia in chin. Huai kha tuna a case a ki take up leh lam maw. I tu sawtlou nung in a leh tua COVID ziakin a, Manipur State Legal Services Authority in a tua legal aid clinic ei a sese leh hilou, Manipur a tampi om hi ven, huaite kha ana khawl phot un maw, temporary i close pen kha hon hihsak ziak un a, a kisunzom nai kei a, huai pen kha i police kiang a i report di chih dan kha client te deihdan ahih ziakin a maw. Kou chu va report lou di. Ka client te un kha i report dia deih ziak ua kha guidance pe di maw. Kou chu police kiang tantan kou mohpuak hilou. Hilele report di dan theih kei uleh police te kiang client te guide a maw, report pih di chih dan kou, kou mohpuak ahi a maw. Huai ziakin a hiai case kha i kuapeuh kei sese leh hilou, ei teng sese leh hilou, entute tengteng kuapeuh kha i pilvan hoih ka sa a, tuna digitization India a han mahmah, thil teng ki digitize ziahziah ta maw. Mi account dia na guk honsak chih bang leh, tua den a i gen bang leh hi pah mai ei chu. Tua sese lou leh tampi om ding a muanmoh huai, huaite bang kha i a case kha a kitheihsuah mah bangin a bank account ana close hia uh hen la thilte kha khuti sil kei uleh tu sese in thei kei leng leh, after 2 years, 3 years a bank account a kihon dek chiang a Aadhaar number hong ngai chia, nang account na nei khin ve le chih hita di maw. Huai kha case tampi hong om tou di ziakin a kuapeuh pilvang in a i hiai fraud case dia awk louhna ding a i kiveng chiat in a, i na hih khak sam lele police case khong i maituah mai in a, va zut mampa in a va close sak meng leng a hoih diam chih bang chu kei mimal advice ahi sim. Huai i mipilten kha na hih di huai lele a hai khenkhat di. Hiai kha non gen leh very interesting perspective ka mu a maw. A ziak bang ahia chih leh Pandora box, ugly hideout, sil kisel gu tampi kha hong kiphol khe thei dia om chin. Hiai a viewers te mahmah in leh access pah dia ka gingta, den chia hotline khong hon ngai leh kilawm zen a maw. Interesting mahmah in legal aid maw. Viewers tengin chu i ka personal advice khat chu huai a PM Kisan beneficiary status chih khong Google leh kha et thei mai chu. Huai a amau Aadhaar card ana en uh hen la, ana ki apply kha hia chih bang ana ki en himhim leh maw, apply, amau theihlouh a ana ki apply tua ka gen bang leh. Amau theihlouh a ana ki apply sak ahih chiang a maw. Ken leh a min uh ka gen kei leh individual ka thei kha. Hiai dan a fraud a kimawl maw, mi khem a, mi account a pat a, mi document zang a sum zong kha i tam mahmah mai ua maw. Huai ziak khat den chia case an tam lou leh hotline, helpline number kha 24/7 na hon uh ngai kha zu zen diam chih ngai zu kei ka ki. Huai chu police te kiang a, a case i gen dia maw. Huai amau toh kithuah a kha i panlak di dan hong om thou mai inteh. CDS, Community Development Society in Infotech kipan khia a, computer 120 kinei a, online exam tuamtuam Lamka exam thei ta hi. Bang a online exam, hiai online exam te kia lou a, exam kha, phai lam khong exam, competitive exam poimoh taktak khong maw. A kineih dek chiang a, a tangpi in ban khong kipuan khum zel sek a maw. Mi tampi buaina khanglai, job seeker te buaina tampi a, nou online a bang scale a bangchibang te kia, nou kia ki exam thei bangbang a, nou a scale bangtan a hih thei. Mi bangzah tan exam thei bang a nou Tuan provide thei uh, facility. Dena a bul a i gen mah ban a tuailaite, guidance piak tuailaite a dia, i bang pi phatuam in i sem thei a chih khat hiam maw, i serious in i tup kha. Huai mah bang a, i tua, tuailai tampi en le chin. Phai lam a exam dek chia buaihuai dan kuapeuh in i theihsa. Huai chu i gen sau kei dia i theihsa hi ziak in a. Ahihleh, a buaihuai thutuam. A kum chinna di final year hita. Kum nawn a years kha expire ta di. Chi chu, kum 32 tan in apply thei ahihleh, amah 32 years i chet chia. Kum nawn a kha 33 dai chia apply thei nawn lou chih bang. Huaite khong kha lai hah tak a sem uh, full swing a hong pang uai chu. Ching teitei sawm, huaite bang hong exam theilou chiang ua kha. Ching a chinna di leh hi maithei hiam maw, hah tak a, a last chance hita hi chiang a kha. Huaite khong kha i khenkhat a bang case ana kitheihpih kha thou hi chiang a awlmoh huai kisa maw. Huai hong kipatna dia kha tuna i CDS Infotech ka chi ua huai kha chu a bul tung in a i computer training chauh ahi a ka sawm uh maw. NELIT te toh pangkhawm in a, NELIT Facilitation Center khat ahi a hiai lak. NELIT te toh pangkhawm in a, i exam a ki conduct a, exam chi lai zang ka training ki conduct a maw. Computer training. Hileh khenkhat in kha, huchi ahi vang lak leh exam center khong a leh upgrade theih di hi ve aw chi khong a kha cha advice hon bawl uh maw. Huai ahihleh chin i pan kila. Pan a kila a, heutu tuamtuam, etsakna din a Staff Selection Commission a bang, Regional Director bang keimah mai in a ka va mu a maw. Ahihkeileh Railway a, i North Eastern, NF, North East Frontier a chi uh hia, huai Railway a, Guwahati a office a nei ua, huai a North East a chairman pa bang mimal mahmah in ka va mu a. Huai lou bank lam a saitute bang leh chin a ka va mu a. Khenkhat a ka lohching, a kilohching zou a maw. Khenkhat a i deih bang lohching zou nai kei a. Khenkhat in a go ahead hon chi ua, huchia amau a green signal va kila phot in, green signal a kilak chia en i computer training i panna kha 10 khong ahi chiang a. Huai kha i resource in hon daih lou hita. Huai a heutute'n a go ahead chih kha i hon gen chiang un a, kei leh Lamka hong tung kik nawn in, i milian, milal leh heutu tuamtuam ban a company khenkhat khong maw. I sum bat ngen, bat zong a diang in ahihkeileh company khenkhat, mi khenkhat tungtawn bang a i hon donate thei di uam chih khong lobby tuamtuam bawl in, i huchia system upgrade tou. Ka upgrade zou a kha system hiai zah ka nei ta un, chia kigen exam kipan thei maw. Huai ahi a nikum December hi, November hi'n ka thei, November nikum 2009 November in a exam a kipan a. Tua, tu leh la, ei exam theih kha Staff Selection Commission te toh, NTA, National Testing Agency a kichi a maw. Hiai NTA te'n a exam conduct uh kha, etsakna dia UGC exam tua en, ei lam te'n a tangpi ei theih NET exam i chih sek maw. Ahihkeileh i JNU entrance exam bang maw. Ahihkeileh i ICAR i chih khong entrance maw. Ahihkeileh NEE, JEE i chihte khong kha NTA te'n a conduct ua maw. Huaite bang leh i tuna ei center a exam theih di dan in a om ta a maw. I tua SSC toh ahi a. Hilele tuna government in a paidan hon khek ua. Staff Selection Commission toh, railway toh, banking huaite'n kha i tua combine exam kha kum khat a khatvei sai zel di chih kha tuna latest ahi a maw. Huai ahihleh chu banking bang ei center a om nailou kha. Staff selection om, railway om, banking hiai teng kha khat a entrance exam hong om di leh chu railway a bang leh ei center exam theih di hong suak din ka gingta maw. Banking a leh hong hita di maw. Chih chiang a tuailai tampi te'n a i gari khamphei sim nian nia exam center tung hamham chih bang hiai lak a i nuamtak a hong exam thei uh. Zingkal thou hak sim ha not ha leh siang man khollou exam diangdiang thei ta uh chu. Huchi khop a kha i gam in phattuampih tou zel di ahi a. Hilele hiai kal a kha i candidate te kiang a, a diak in a ei Lamka khosung a te diak ka nget ut khat chu. Mun dang phai khong, ahihkeileh Bishnupur khong apan hong kuante kha before 2 hours prior lang tung uh. Ei Lamka te mahmah kha exam center tung ngeilou let gige kitam maw. Huaite kha i ching lou in a, a mun mahmah bang leh, a mun theih sawm in a, i admit card nung lam ah tun hun di chih bang kigelh gige ahih ziakin a huaite kha zui teitei leng a ziak kha i CCTV live a kikha maw. Ahih ziak a ken kua hiam, ka inn kiang pa ahih ziak deihsak ziak lut thei tuan, lutsak thei tuan lou a ziak chu gate close ahih leh kha close hita mai. Lutsak teitei leng telephone call hong pai di. Huai ziak min CCTV a monitoring mun thum bang an bawl uh ahih chiang a maw. Huai dan deuh ahi. Huai ziakin a i candidate te kuapeuh kha i exam na di ei center sese leh lou phai hiam ahihkeileh mun dang khat peuh hi lele i a hun mai na tung thei ngeingei leng deihhuai ka sa. Thupi mahmah mai a maw, hichi dan a initiative Lamka sung a nang pat khet hi a capacity limited maw hilou leh any number na accommodate thei uh? Computer hau in a nei hi leng chu i neih zahzah apat 85% khong kha hon pe zel di uh ahi mai a maw. En i neih in hon daih lou ahih chiang a kha, candidate a hawm chiang ua kha, huai ei neih zah toh kitung a hon pe gei mai uh ahi. Okay. Ahihleh, hiai na file uh ka et a ahihleh maw. CDS initiative na FINDI project. Khogup vel ahilou singtang khua sum deposit withdraw chihte na bawl uh chi hia. Singtang tampi in hi bank account neunou khong hon nang zong Lamka tan bahar song tal dawn a te hilou leh maw. Henglep a te ni subdivision tuamtuam te hi lai leh maw. Office tamzaw zong Lamka om siang ngen tang hia. Bank chi chiang hi rural banking hi ei la tasam mahmah mai tam in. Bang response bang a chi ei, phattuampi thou ei singtangte'n bang a chi ei leh? Hi phattuampi uh ahi a. Hiai kha i gen mai na singtang lam a nasep dan den chei i houlim tou zel na dia leh gen dia. Huai nasepna te apat awlmohna ziak a kihong ahi a maw. Haksat dan uh. A khosung ua haksat dan uh, haksatna a tuahte uh i va theihpih nung a kha, hiai in initiative la leng hoih dia hi chih i kigel in huai kha kihonpih ahi chih kha i gen masak hi hen la. Hiai kha i sum deposit withdraw chih bang. Amau Lamka hong zin di hi leh uh, etsakna dia den a i gen ua PM Kisan 2000 hong la di hi leh uh, 1000 bahara be chu. Lamka la an neng man in a 100 tuak kuan leh kikat in be leh 800 lou hi chu maw leh. Huai dan deuh ahi a, tuna a phattuampihna uh chu tua khat zan lam zek mahmah hi a ka hon uh. Tu kha bul, 15 August kha lai vel ahi a, tarik ka thei chet kei a. Huai kihong ahi a, huai zoh nung a PM Kisan kha lut chet zaw mahmah. Chih chiang a kha lut a lut mai mau in chia mau i khomipite'n huai mun a biometric Aadhaar card ahihkeileh ATM card a maw, sum ana la khe thei zel un huai kha, kou mi ka identify ua huai in kai di, huaite'n kha sum ana pe zel mai uh maw, amau sum kha. I a haksa pen chu sum kuapeuh in a i nei kei kuih kei a hard cash maw. Huai kha i haksa a kituak a hi lele, a khosung a deposit di neite bang la khawm ni chia na pei tua in bang chi chi hiam a chu manage thei zel sam uh. Hamphatpih pen mau hi'n ka thei. Okay. Amau a deuh tam bang, hiai dan kha amau a dia leh first time zak nau hi dia maw, khosung mun a bank hon thei, sum deposit thei, la withdraw thei chih kha. Na hih hoih lou mahmah uh. Hiai kha pilot project dan in ka koih ua maw. Okay. I tua mun guk a kihong sate kha hoih tak a enkai in a. I hiai hi in a, a khosung a bang impact a nei a, a mi a, a enkaitu a din a bang a phatuam a maw. Sorry. Huai a enkaitu a din bang a phatuam a, mipi a din bang a phatuam a maw. Ahihleh haksatna bang a tuak a chihte kha en din, huai kha bangchin i overcome thei dia chihte ngaihtuahpih a. Huai kha a phatuampih mahmah uh ahi, expand chi ahi chih leh, khodang a leh expand tou bang chu kisawm sim ei ve. Okay. Hiai na nasepna uh summary ka et a leh CBO tuamtuam Farmers Club maw, Resource Management Group leh Self Help Group te form in, amaute hand holding support kibawl zel. Bang a hiai Farmers Club bang a ngaihna, resource management na chih chiang bang a resource ding, self help group toh hiai point, key point khat neu khat na na lai ten thei diam? Farmers Club i chih kha National Bank for Agriculture and Rural Development i chih NABARD maw. Huaite program khat ahi a. Huaite'n a Farmers Club kiform din, huchi ka gen a chu village a farm huan bawlna, lou bawlte toh kisai committee khat chihna hi mai ahi a maw. Huai a poimohna chu van haichi zuak di na di bang theilou ahihkeileh a haichi uh i attack om chan leh tulai April, May vel a kithang Fall Army Worm i chih vaimim attack chih bang maw. Individual a sai sang a kha Farmers Club, village a Farmers Club in kha thunei department te kiang a a gen uleh phatuam zaw chih bang om maw. Huai ban a department te a leh individual a mi huh sang a kha group om sa huai apan i huh leh inn a hong sang maw. Huai ban a amau a khosung a bang hiam a poimoh i haichi toh kisai bang a maw, i ngetna bang amau letterhead a pe thei uh individual a panlak sang a i nuam zaw ahih ziak a NABARD te program khat ahi pen detail lua in a i gen kei dia. A ziak chu i thupi lou tel ahi kei a. Leh poimoh farmers te a dia maw. Huai ziak in a, huai a kiform a, tu bang in a kou i tua agriculture department te bang maw. I ahihkeileh KVK i chih Pearson khokhung a te khong toh bang pangkhawm in a, i ka farmers te un kha bang hiam houchi ka gen na vaimim tang i chih maimai bang leh. I amau a hong ngen theilou ei chu. Kou kha a Farmers Club te'n min a na ngetsak ahihkeileh kou min a ngetsak in Farmers Club te lak a pekhia chih bang maw huai kha in ka pang ua kum nih tu kum toh kum thumna bang i ta maw. I chih na haichi tuamtuam, badam i chih bang ahihkeileh bekan i chih te khong leh maw huai ziak a i village a farm toh kisai a group khat chi mai ni ahi. Okay. Hiai i hichi dan a Community Development Society na phuhkhiat uh maw. Na kipatkhiatna uh kum bangzah hi ta? Oh, i 2012 in a ka kipan khia ua maw. I 2013 in a registration ka hih zou pan ua maw. Workforce bang a chia tutan. Workforce employ nang, hiai society a workforce mi bangzah nei uh? Tu lel in a mi 14 in ka sem lel ua maw. Singtang lam a sem bang, hiai mun a sem bang maw. Chih na a gawmkhawmna 14 ka pha uh. Na nasepna project te uh leh na infrastructure uh highlight, ki highlight thei di om diam? Computer bangzah zang, facility bang bang na chi nei uh chih khong bang bang na initiative na hon lak tou om? Computer te chu kha, hiai inn tung a next floor a om mai a maw. Huaite chu den khong chia voin leng leh poilou lua hi. Ahi a, den a i gen khak lou khat, i kon gen kik thak dia self help group bang maw. I gen kon dawng kha chiah kei hi'n ka thei a. Huaite kha, i Government of India program khat ahi ta a maw. I ei lak hilou na, India pumpi a self help group tampi a om a. Self help group hoihna ahihleh diak in a South India ahi a maw. Tamil lak bang a, Tamil Nadu lak bang a, a hoih a maw. Hiaite kha, i self help group hoih khenkhat bang a chu i crore 2 bang nei zou un chin. Amau bank poimoh nawnlou. They themselves is a bank for them chih dan deuh i sim ta maw. Huai kha ei lam bang a leh pan a kila a. Tua NARCOM i chih te toh bang leh partner in a kum 5 bang ka na sem khawm ua, huaite toh. Self help group kha 87 bang kou ACDS nuai in a kiphut a maw. Huaite kha hand holding support kipia, guidance kipia, NARCOM. Hand holding support na chih chu hi technical term hileh kilawm a maw. Hi, hi. Layman te leh bang, hand holding chih chu, chia technical term i va chih leh leh chu dik thou hi leh leh. Khut kilen a paipih chihna hi mai chu a tunna di lam uh zotpih maw. Huai chihna in chu, amau bang meeting di dan theilou, meeting minutes gelh di dan theilou, guidance pia chih dan deuh hi mai maw. Ahihkeileh bank account hon di dan theilou chih bang maw. Huai zoh chiang a amau kha, amau sung ding a i gen loan, internal lending a kichi a maw. Huai bang a loan maintain di dan theilou. Loan i chih chiang a amau sum, government in a i 20,000, 30,000 chia revolving fund a piak zel te uh bang. Amau sung a bat a la zel uh i chu maw member ten. Huaite loan book maintain di dan theilou, interest maintain di dan theilou chih khong huaite kha hand holding support hi mai a maw, huai guidance i piak pen kha. Huaite i kipe zel in tu bang a self help group hoih deuhte bang, bank te kiang a, hiaite hoih ahi, muanhuai ahi, loan hon piaksak un chih bang a, i gensak om maw. Huaite bang kha, tuna, tu ta ding a group 13 hi'n ka thei. Lakh 1 khat a pia ua, lakh 13 kha, i kou CDS recommend na chi dia ngetpihna nuai a maw, self help group 13 bangin loan a la lel uh ahi. Okay. Hiai na NGO maw, na society uh, Community Development Society kichi a. Hiai dan a NGO hihte kha i gam sunga min misconception, history uh leh hoihlou ei chu. Tangpi a, there is no denying about the fact maw. Tuni tanin hiai kha na vision bangin paitou zel na sa na hiai kei leh i banga na initiate na panlakna uh kha duhthusam a pai thou hia, banga challenge leh i satisfaction? Hiai tan ka tunna uh kha Pathian pina ziak ahi a. Hiai tan a kitunna kha beyond my vision hi zaw hi'n ka koih a maw. Kei vision banah ka lawmte, ka seppihte leh hon deihsaktute advice hai kha en tatchat lou a pan i lak ziakin a maw. Lawmte leh gim mahmah, tawl mahmah, chi man lou a na sep ziakin a hiai tan a kitung a. I organization neu chik, naupang chik leh a semtute leh theihna, theihna nei lou khol lou a din chu sangpi tung, beyond my vision tung hi'n ka kikoih mai a maw, kei chu mimal takin a ka lungtung mahmah hi'n ka thei. Okay. Hiai NGO tungtang kha i et chiang a i history maw. Political connection ahihkeileh influential person neite'n kha a thu hoih pipi hi zel ua. Hilele a tamzaw motive kha banga money minting business maw, dan kha ong a pai zel a. Hiai kha nou huaite na hih lou dan bangchin mi na thei thei dia? Huai chu i chih bangin a, a kihih leh kihih lou kha i kum tengin a audit kibawl a maw. I source of income bang a reflect hia reflect kei chih hi mai a maw. A ziak chu government in sum a pia hia pe kei chih kha source of income a kigelh a. Huai a om kei leh chu hilou hi mai chu, i PAN card om a. Huai i chihna chu government in a sum hon piak dek chiang a maw, bank account reflect lou theilou ei chu ta. Huai banah i bank account toh hong kisai chia passbook hong hi lai. Ahihleh tua kou a bang foreign contribution account maw, FCRA account i chih sek kha. Huai bang leh kinei a maw. Huai bang leh i tua intelligence a kha sum i muh chiang a, i intelligence a i sum zatna IB a chi ua maw. Huai i report zel di chi ahi a, tu tanin chu foreign fund a kimu kei a. Ka genna chu government khong hiam bang hiam te a kha hong lut lou ahi a. Hilele project a kisubmit khenkhat, activity saina dia i lakh 1, lakh 2 chih bang maw. A kisubmit te a hong lut a. Huai lou in a, i tua village te a dia, i a sum uh maw. Amau account ki maintain uh ahi chia, en vo kisaipih kha lou ahi chia. Amau, i chih dan deuh, i hun den a ka gen bang hun paisa toh tulai kha kei hilou in a, midang khat in a, i drama bawl sawm lele maw. A bawl thei kei di chu ka chi kei a, hilele haksa sa mahmah din ka gingta ta in a. A system kha, hi, a system kha i chih dan khem ding a haksa mahmah ta chihna hi chu maw. Hi, hi, limlak khong zuau pipi a, hi ngam a guts nei te a din chu a poi kei a maw. Hilele huai kha, i huchi dan i hih leh chu ei sana Pathian in a nawi kei zaw dia, sau i tungtuan kei dia maw. Ahihleh heutupa Mung, singtang lam farmer initiative na lak te uh kha bang a encouraging thou hia, ahihkeileh bangtan pan na la ua, response bang a chi a? A hoih leh om a, a hoihlou leh om a. A tangpi in a, ei vo hah pan dan dungzui in leh kinga mahmah maw. A panpihna, ei ti chi hia, input pia in a, follow up bawl kei leng, den a i gen hand holding support maw. Huai in hi ga nei khol kei a tangpi in a, ei mahmah leh, kei bang thau sim nai nga kha khat a li vei khong singtang lam tung zou kei chu. Thanlon i chih bang kha, it is about 150 kilometer and 6 to 7 hours driving. Hiai lam a office a leh na kin om, Thanlon a leh na kin om leh kileh suk vit. Chih dan deuh khong kha i pe a ngai a maw. Tu ta din a, i project den a ka gen bang in a, NARCOM project bang leh ka na enkai ua. mi NABARD te toh bang leh project khat ka nei ua. Narakuma pen chu a lian lua, a lian lua ka chih chu village tampi i ka cover ban ua i amau toh sep khawm ahih ziakin a saupi kon gen kei dia, huai a leh farm toh hi in a, non farm hi in a, infrastructure bang leh a om a, IVR chih bang mah a kiphu a. Huaite lam sau ka gen kei dia, NABARD te toh ka sep khawmna khenkhat uah farmer 160 bang ka nei ua maw, huai a beneficiary. Huai lou i vok khoi bang leh i mi 40 bang ka nei ua maw. Chi in a i khenkhat te committed tak leh dedicated tak a sem om, khenkhat te kha i ana deih bang tak a na sem khe zou lou leh om maw. Hilele a tangpi in a, implementing agency i chih a NGO a leh kinga maw. En a success di deih leh chu zin mun di, a village a hoh mun di maw. Hai chi nou a suan uh chih tan a hun sak lou a, a suan uh kha quality va maintain pih din, quality ka chih chiang a i khuk, a khuk kha hoihtakin a kitou hia maw, manure bangbang kizang. Ahihleh huai respond bang a hoih hia hoih lou, eng sim chih bang om thei, san chih leh om thei. Ahihleh huai kha lim kintak a la din a, ei sa thei zaw horticulture a semte bang, i ICAR a semte bang khak pah maw, huai hiai bang a deficiency bang a chih, huai tan quality maintain pih leh kha i neuchik change chu a kimu mahmah hi'n ka thei a maw. Tu bang in a, kou panlakna ziakin a i ei gam a om ngei lou Valencia i chih sekhum chi khat maw, Thailand apan hong kipan in a, i Aizawl tawn in a, a kila lut a. Horticulture Department Mizoram in a, a approve uh ahi a maw huai kha. A kila lut a, tun a nikum in a, hiai a Thanlon area i tua NABARD te toh ka project ua ka tuhsak ek ua. Tun a, khang hoih mahmah ua maw, a tangpi in a survival rate kha a hoih a. Khenkhat bang a tun a gah leh om ta hi. Lohching mahmah hi'n i ka thei a. Lengthei bang leh i ka suansak ua, mi khat 400 na kipan a maw. Beneficiary khat, beneficiary 160 khat chu nou tampi hong tung. Huaite bang tukum in a 30% khong bang a gah din ka gingta maw. Ahihleh chu, tun a a area kha after 3 years, tukum hileh kum nawn tan in chu lengthei bang a leh production hong sang mahmah din ka gingta ta in a, sekhum bang leh hong om pan ta di maw. In a ka gingta tukum in tam lou a gah om a, kum nawn a hong om leh after 3, 4 years a chu i tua Valencia sekhum a khumte maw. A sekhum khum a chi se ua. A sekhum thuk leh mai dia maw. Huaite kha i hong om din ka gingta hi, lohching hun toh hi'n ka thei. Kipahhuai mahmah maw. A dang in zat dim nai. I haksatna. Tua non gen di kha i very encouraging hi a. Hilele a lehlam a leh challenge a om thou dia maw. Bangbang a challenge na face uh? Khatna a challenge i chih leh den a i gen khak zual bang in a, nasem ginom lou khenkhat om maw. How to handle them chih bang leh kithei zou khol lou ahi a. Huai lou, a lompi a ei lam te dia haksa mahmah hi a ka theih kha. Technical consultant di kha om khol lou. A ziak bang ziak, ei gam kha hilly area hi'n chin. Huai kha research kibawl lou ei chu. Research a kibawl lou chia, chang na zia tua phaizang, mainland India hi in a ei talpak te lak, research study a bawlna lak uh en le chin plain area hi chu maw le, laptop tung bangbang a. Huai kha nisa in a salh chiang a kha, salh khawm vek in chin, a salh nawnlou chia tum khawm vek hi chu. Hiai lak a study kibawlte kha, ei lak mual lak om bembom lak a kha. Tua nisa in 1 hour zoh chia hi chia salh salh. A salh dan kikhek khek ahi chiang a. Huai kha kibang lou, huaiziak a i support tua department te hi in a research institute te bang in a support khenkhat uh bang leh applicable khol lou om ahi chu. Ban ah kholum dan, khovot dan. Maw, tua amau study bawl nai chih bang a mun zang hi'n chin, a tangpi in a. Huai nisa in hoihtak a hon salh, ahihkeileh a tum hun kirual ahih chia kha production hi, fertilizer hiai zah, ahihkeileh manure hiai zah, maw, ahihkeileh pesticide hi chia zat leh hoih a chih teng uh kha ei gam a dia. Nisa salh dan kirual lou, a san dan a niam dan kibang lou, a lum dan a vot dan kibang lou a dia kha applicable lou. Huai ban ah i ei mahmah leh huai lam a theihna nei leh kihi lou huai chia haksa. Khua khat a dia hoih lou a kha. Khua khat a dia ana hoih lou. Hiai mual pen a hoih pen kha, hiai mual a leh hoih lou lai ei chu. Huai deuhdeuh kha i haksatna i chini farm toh kisai leh, farming maw. I toh kisai a haksatna kituak khat ahi. A nihna i mi tampi'n leh gen sek ua. Phaizang a kha planting period, planting month hichi diam a. Toh ei hilly area kha kibang lou. Etsakna dia, Talpakte lak hi'n a, Vaite lak khong hileh. June khong a vaimim tuh thei ei chu. Bangziak, vuahtui tam, vuahtui kha i luang mang lou a lei nom den maw. Huai khua lum, ei chiang a kha, June a tuh amau a kikhel khol lou. Hileh, ei mi lak singtang lam in leh, March kha tawp, April kha tan a, i tuh khit kei leh. Singtang lam a tengteng kha tuh nawn khol lou, hoih zou nawn lou dia hi chi mawk uh ei chu. A ziak kha i bang a ganhing in phil ahi chi un chin maw. Ken leh ka kigente ka experiment na din tuna i vaimim bangzah hiam ka tuh a. Kiphil taktak in chin ka vaimim tuh te a kim khat phial kha ganhing in i chia a kung hiai tantan, hiai tantan khong po chia phil pung mawk ahi chu. Tu June, July vel a ka tuhsak kha. Hong po in chin, hileh khenkhat chu po suak thou maw, huai dan a. Ei lam a tuh hun leh sep hun deuh chu i pu i pate'n ana zui uh kha dik sim mah hi deuh chih bang ka gingta sim a, huai pen kha tua i Talpakte lak a, i ke Vaite lak a kha kizui thei lou, kibang lou. Hileh, panpihna hon pe theite kha amau chauh ahi chu. Etsakna dia improve seed. Improve seed kha amau tuh hun a dia hong tung in chin. Amau tuh hun a en leh volate hang a i piak chiang a kha kikhel man ta improve seed bang maw. Ei hilly area a di bang a tuam a om chi om thei mawk lou ahi chiang a. Ban a ngen di hileng leh thuneite a dia kha ei kha bangmah kihi nai lou ahi chiang a maw. Thu bang a phatuam din ka gingta khol kei a. Hiai gel deuh maw, i study kha, research chih kha. Mi bawlna leh ei gam kha na kibang lou. Huai ban a seed input himhim maw. Hong tun hun toh ei gam a thei un kikhel geihgeih. Etsakna din a forest te a bang i theihsiam din a Vana Mahotsava maw. I 1st to 7 bang ahi June hia leh. July, ka thei chiang nawn khol kei a. Huai kha, amau tuh hun a nei uh chu. Vana Mahotsava kha, huai mah sing nawn pe khe lou di uh forest te'n maw kha. Hileh huai kha, amau bangziak a chi ua i chih chiang a, Vana Mahotsava chi thei dite kha Delhi khong a vaihawmte hi mai thei uh chu. Huai hun a kha, what is the best time for plantation hon chih chiang kha huai hun vel hong hi mai thei chu. Hileh huai pen kha ei gam a dia hong zekai lou mahmah ta. Zekai chi chu, hai chi chu si hi tuan lou ei chu. Hileh ei gam a kha April, May khong mah kha singnou tuhna di mah kideih mah. Huai dan deuh i ahi a, huaiziakin a, ei gel kha i kei hilou in a maw. I farmers te'n a tuah neuhneuh uh hi'n ka mu. Okay. Na observation maw, ahilou na experience apan mi tampi zong enlighten ngei ding gintak huai ka sa. Kipahhuai mahmah in. Then a na gen na exam center te uh kha i, a thu chauh hilou in a practical tan i va walk through thei diam, i va lut thei diam, a et thei diam, camera. Thei tham e. Hai le, tami bang room e, computer bangzah? Hiai kha lab 2, lab ahi a maw. Kou kha lab 1, lab 2 chi'n ka khen ua, computer hiai mun a 57 vel a kikoih a maw, hiai kha, tuna i a ki setting kibawl lellel a. Tu September chiang a exam om a zat theih man dia kibawl maw, hiai toh kigawm a 120 kinei ahi a, setting leh partition te kha om hong tung nailou, CCTV camera leh kithuah khin nailou maw. Room khat pen a chu lab 1 pen a kha computer kithuah khin thil teng mansa om ta maw. Tu bang a leh IIBF exam mi nih om ahi. Okay, tuni leh exam om maw? Hi, tuni leh IIBF. Hiaite kha exam a di chauh hia, ahihkeileh computer class leh training na pe thei ngal hia? Computer training kha i hi ka pe thei, ka pe sunzom sawm ua maw, ka piak sunzom sawm ua hilele. Tu tadin chu a kipan thei nai kei a ziak kha. I gathering kha phal lou ahi ziakin a maw. I, ma ka kipan nau kha computer training ahi a. Huchia awl awl a upgrade tou in. Tua kha i setting kibawl khin e, government in a gathering hon phal hun hong om leh training kha kisut zop nawn sawm ahi. Ahihleh tuni na exam center uh tulai taka exam om maw? Huai leh chu ki cover theilou di maw? I cover poilou dia ziak kha hiai kha i one to one exam chih ni, hiai public exam hilou in chin maw, lut mawk lou dia hi. Public exam etsakna dia Staff Selection Commission exam chih khong chu lut theilou. Hiai exam dan bangchi dan system? Hiai lak kha control room, server room a kichi a maw. Oh, hong pai. Hiai lak kha server room ahi a, hiai exam conduct chiana, Tata Consultancy Services chih TCS maw. Huai a te mi khat hong pai zel ua. Huai kha amau question kha amau laptop apan hon hawm khia un, server ah huai apan i chia computer te'n access thei maw. Hiai bang kha signal jammer ahi a. Exam teng a ki on. Hiai kha a ki on nak leh hiai mun a kha signal om teng subuai vek mai maw. Phone call leh pai theilou. Chih dan ahi. Hiaite kha chu, hite bang e. Candidate invigilator te'n a kisil a maw. Hiaite kha exam om sung kha. Tua main exam kha chih staff selection a bang maw. Huai om sung kha, hiaite, hiai a loute kha lut theilou. Chih dan ahi a ziak kha. A hon monitor ua. Khatveivei Noida apan hon call ua, khatveivei Chennai apan hon call ua. Khatveivei Guwahati a, khatveivei Imphal apan hon call ua. Koi teng a hon monitor ua chih kou leh thei khollou maw. Huai kha, hiai sitlou khat lut leh kha. Candidate la hilou. Question hong pai gei di maw phone call kha. Chih dan deuh hiaite, hiaite a te kha lut thei chih dan ahi. Ahihleh hiai exam hiai zah conduct na dia leh technology IT nakpi a, information technology nakpi a mang nai ve maw. Hi, zat ngai ve. CCTV. CCTV om vek maw. Bang a leh om a. Hiai khong leh. Chia om in. Hiai tan a, hiai center apat mi bangzah khong exam pe khia om ta di? Tu tan in chu mi 1000 vel exam kha ta mai diam maw. Phattuam mahmah di ve maw, hi, kai a, gen TPP a paisa maw. Hi, mi 1000, mi 1000 bus bhara di leh, ni khat expenditure di into 1000 bawl leng chu tam mahmah di maw. Tu kia lou a, mailam hun leh mi tampi'n phattuampih lai di hiam maw. Kipahhuai mahmah e, Community Development Society President Pu Mong. Hiai dan initiative kha khanglai tampi a dia leh inspiring ahi a, huai ban ah, you're one of the most youngest CEO leh na hi dia. Hiai kha last advice, hiai dan i gam sung a initiative ahihkeileh hiai dan panlou te a ding bang advice ut? Hiai dan sese leh hilou. Thil khat peuhpeuh ah maw. I pat ut leh chu, i peih louh tan sem dia mansa i om ngai ka sa maw. I peih tan i sep leh chu, i kikal tou ngeilou di maw, thil khat peuhpeuh progress omlou di. Walk the extra mile chihna maw. I peih louh tan sep dia mansa om ngai a. Hi khel kha om di sa. Huai kha accept di. Huai kha experience man tam simsim leh om thou di. Man tawm simsim leh om thou di maw. Huai experience man tam deuh te bang kha, no problem. This is not the end. Chin sut zop zel di. A ziak chu tua i hih khel leh a non a kihikhial lou hi mai chu. Huai zoh chiang a, mi toh ui ei kha fully equipped with everything ki hilou ai chu. Midang en thil khat i pat dek leh midang undermine di hilou, mi toh i sep khawm di. In mi resource te toh i pull khawm a, i sep khawm leh huai kha i kilohching deuh hi'n ka thei. Okay. Kipahhuai mahmah in Pasian na initiative te uh, na panlakna te uh, a tam, a leh tam zaw sem gualzawl hen la, better ideas, more innovative, huai chia midang tampi a dia inspiration hong hi tou zel ding in a, Hornbill Cable Network apat in deihsakna kon la na maw. Tuni weekend hon entute khempeuh in i gam sung a hiai dan a leh panlak thei ahi chih kha. Thinking out of the box, coming out of comfort zone, mi hih dan kia hilou a, bang a mi hih khak lou hih di chih khong i ngaihtuah deuh ahi a. NGO tampi te leh paperwork ahihkeileh i, at least in theory na hoih thei mahmah. A taktak ahih chiang a kha i gam sung hi government chauh panlakna hi theilou hi a, NGO te leh pan in la hiai dan a i lak chiang i gam sung hi domkhawm chiat deuh hi chih. tuni a gen un ahi a, Hornbill Cable Network en khempeuh tung kipahthu kon gen ahi.